Kwathiwa Jumbo hlehla. Nangu uJumbo ehlehla. Liyasondela ipholo alwina lapha ehlukanisa unyaka uKhozini FM. Ya umphusha nje ngalo nje. Uyadadaza umphusha nje ngalo nje lahlehla ifoshuna lathe ethenga kulo nyaka futhi nalo. Lakhe lapha uJumbo. Nasi kinci stage sele. Alela amaqhawe. Ngisele kanjalo amadalela amaqhawe madoda. Awu alela amaqhawe wethu kaZulu. Sasala kinci stage. Umlando wesiginci noma olahle kwesiginci nomthandeni into ehlobene kakhulu. Kakhulu, kakhulu kakhulu. Hayi mlandeli lowo angimazi qhamukaphi nangisithathe hamba naso. Ngase ngithi no. Ngenzeke usidayisa. Ngimlandele ngithole kahle ukuthi usaphi. Ngeke phela. Olundi pho buka la. Khohli wena. Ebakithi. So mina as wasewini Bakulele kuphi pho? Usaphi kanti? Yamthemba? Uba loyo. Eh? Uba loyo. Hayi. Asambe uyama. Hamba. Hey hamba. Hamba. Hambe ke nje. Asambe. Cha ubufakazi ukuthi ngempela ikhanda sahlekanga yini. Hayi ngeke. Eh? Hawu. Ayena. Hamba. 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 Oh. Phela lalela iqhawe nomlando indaba yesiginci yabo. So nje angifuni ukuthi ngiseqalahlekile yabo. Phela kucaca ukuthi uthathephi wasinika bani. Yes. Hambisa phe kumuntu oyakuyena. Hambisa ke baba wakho mina hambisa ke. Eh hambisa ke. Eh. Hambisa. Hayi moto landini. Hambisa. Hayi moto leli gang. Banza kwethu ukujabulisa ke ngala ngokukhohla kwesiginci stage ukuthi isiginci sisale stage.